Saát droeneuh ayah, droeneuh mak, kadang watée saát nyan droeneuh ka sakét, teubaring di ateueh teumpat éh, hana daya, hana upaya. Droeneuh watée saát nyan mak meutuwah ka lam keuadaan sakratul maut. Harapan tanyoe ureuëng chik, harapan tanyoe ayah ban bandum. Tapeuharab lé geutanyoe seolah-olah nyang tameulakée aneuëk nyang ka lheueh tapeulahé, aneuëk nyang duek sampéng. Harapan tanyoe ureuëng chik. Sebagaimana tanyoe tapapah, tasayang, tageumaséh keu aneuëk watée aneuëk sakét jameun tagusuk. Bak saboh jamok tanyoe talét-lét deumi keu aneuëk, bak saboh pijét tamita. Harapan tanyoe ureuëng chik watée tanyoe sakratul maut, watée tanyoe sakét, aneuëk nyang duek bak ulée geutanyoe. Sambil diduek lé aneuëk mak meutuwah digusuk ulée tanyoe. Sambil diduek lé aneuëk digusuk dada tanyoe ayah sambil dikheun lé aneuëk. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim. Digusuk mak bak dada geutanyoe. Digusuk ayah bak dada geutanyoe lé aneuëk, seraya dikheun lé aneuëk, "Ya Allah, nyang sakét nyoe, ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah. Ya Allah, nyang teungoh sakratul maut nyoe, ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah. Lôn meugadée bak Droen, ya Allah, lôn mohon bak Droen, ya Allah. Neupeuphôi, ya Allah, sakratul maut ureuëng chik lôn, ya Allah. Ya Allah, ureuëng chik lôn, ya Allah, memang ureuëng ahli maksiat, ya Allah. Ureuëng chik lôn lalée bak geumita raseuki sehingga tinggai seumayang, ya Allah. Ureuëng chik lôn tinggai puasa, awak jaga lôn, ya Allah. Uroe nyoe lôn meugadée, lôn mohon bak Droen, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, bina desya ureuëng chik lôn. Neupeumudah, ya Allah, sakratul maut ureuëng chik lôn." Lé aneuëk mak meutuwah digusuk deumi digusuk geutanyoe ayah. Di saát nyawöng ka bak gargara, di saát nyawöng ka bak tenggorokan, bagah-bagah mak lé aneuëk disah bak punyueng geutanyoe. La ilaha illallah. La